ішіп алған тасбақа атқа барып сен ба жарысатын депті. Екі тақырбас төйлесер алдында шаштан жылу жоқ депті. Өмірден түніліп кеткен тал көке мені суармай қойыңызшы депті. Тісі жоқ қасқыр малшының қорасына кіріп сиырларды еміп кетті. Қобызшы бұтына бір нәрсе қыспаса отыра алмайды екен. Тауықтың туған күнінде басына жұмыртқа жарыпты. Бірін-бірі қатты жақсы көретін екі ұлы жылан сүйсеміз де өліп қапты. Айтыста шай құятын қыздар ақындарды желкесінен таниды екен. Семейіне араласайық, семейіне араласайық деген бір жігіт біреудің семейіне араласа береді екен. Аяғы ауыр қасқыр түйенің етін жемейді екен. Шапа, анаса лайк, коммент. Аузынан нот шығатын айдаһар ай сайын газын ашасын төлеп тұрады екен. Темекі шегетін келін енесіне алыстан сәлем береді екен. Бес рет тұрмысқа шығып үлгерген қыз қаланың мықты-мықты тамадыларын таниды екен. Мұрнынан су ағатын қыздар ешқашан жөлдемейді екен. Бір күні полиция ішіп алған құмырсқаны ұстап алса, құмырсқа «Мен Жұмабектің бажасымын» депті. Қалқан құлақ қыздар суға батпайды екен. Бір сыпайы тәрбиелі келін пойызға бірінші рет мініп, бәріне төсек салып жүр дейді. Ішіп алған тауық жастықтың жүнін ұстап алып, шешемнің жүні ай, шешемнің жүні ай деп жылап.